Ba guys, oro bo doi thujak ya, mwktwi phailang mani haliya oro si. Ani bed cover no bogwi rogwi ma tong si. अरे क्या गाड़ी में मिल गया, दूर हो गया ना यार। हाँ। फिर? तो अंकल को कुछ फोटो वोटो खींच के दिखा दिया। Ani khe bag kaisa, mui kisa kotor, hwnkhe balti kaisa ta. Uncle. To guys, finally, tabuk hwnkhe horo phai sok phai hata. What's up everyone, welcome back to my new videos. Hwnkhe tini ni hai third video Guwahati ni, omo no third tei last video slai. Hwnkhe norok channel lamsogo, hwnkhe tabuk hwnkhe ang nok thang sini hi Guwahati train station o phaijak ta. Hwnkhe hi safe. Ani buphang bo so, ano twi rwni phai ta. Hwnkhe bo tabuk smart phone hai boni restaurant khulok nang bwle na time wng tong hwnkhe train ani miya phuru 3:30 go, horni 3:30 go phai twi si. Tabuk 9ta lai se se phai ya kho, aswk dor khe delay wng ha. Hwnkhe bahai kwdwkma naisingma tong ha ta. Hwnkhe tini vlog bo nai di, belai no interesting nai. Ani journey Tripura to Agartala nono phunuknai ta hwnkhe, ang saichung se travel khainai, solo travel se khainai. Omo khe Guwahati train station. Sundor ani channel kwtal hwnkhe ani channel subscribe khai hwnkhe please subscribe khai di. Hwnkhe tei video rok nai di, hwnkhe tei share khai di ta. Biyang digini train bo omo hwnkhe thangs tong hai he. Khorok bo mane doi thujaliya ani buphang trok. Dogan kholomani si 12ta hwnkhe 12ta jora borok bwsai tong thujak ha. Jota khe mwktwi phailangmani train bo doi phaliya late wngmani. Horni 3:30 o phai twi si tabuk 10ta swkang hai khe phaiya kho train. Aswk train bo late wng. Hwnkhe bwtang khaijak bo na oro sokoi ma bo se kona o. Guys, ani buphang hwnkhe thang ha ta, bo hwnkhe dogano khulogo nango bo thang ha. Hwnkhe tabuk ang saichung ha ta. 1 hour later. Hello guys, akai sokla ha pa mana simon train taksa phailiya, 12ta bos phai bisnai pho, 12ta ni sari tei bare phiga nule samaliya. Finally guys, tabuk si train phaisiga, aswk kwdwkmani pore naisingmani, aikhe phaimani aikhe. Aikhe bachagwi mwkhang kaisa sugwi phaimani, tabuk 1ta slai ha, tabuk si train phaisiga naigerdi. Belai ma nasing sokla ha pa, nok de sokno sokno hinwi wana siga. Gari rok bai ma thangnai hai hinwi. So guys, mwktwi phaila ha, hwnkhe ba train o kisa khula ha, hwnkhe thugwi tabuk bachagwi norok bai kisa kok sagra hwnkhe oro phatar phaimani he. Views le langka serang tongo ta, thanda khe nokbar rok phai khe he. Haphano kisa risk tongo, omo hai gana ro aswk mani hwnkhe tani hwnba le buino no dukha por wngma gw, yang ni khiklai bo rok wngma ta, hwnkhe abro life rok risk tongo ta, haini bagwi omo hai rogo ta langka rok tongjak nangya, but ang kisa yang ni naiye uansugwi tongo ta, hakhe mane accident rok ma si. Hwnkhe norok kisa yang ni naithok views rok phunuk rw ang phaimani si. Hwnkhe ang 7:30 go sogani kok si, bo si delay wngna hai train hwnkhe ba tabuk 7:30 se wngliya, horni 2ta 3ta rok sok sinai ta. Hwnkhe ani bagwi belai osubida wngkha pai ha ta. 2ta 3ta rok le borok gari mani bo hor kuthungma rok ai de. Hello guys, तो यहाँ पे ये देखो अंकल, बहुत सा अच्छा अंकल मिला है। कुछ बोलेगा अंकल? और देखो, अंकल मेरा वीडियो देख रहा है। YouTube में। और मेरा चैनल को सब्सक्राइब भी किया अंकल ने, यहाँ पे देखो, ठीक है। और ये वीडियो वगैरह अगर मैं यूट्यूब में डाला तो हमको आएगा, भेजना आएगा, आएगा। आएगा क्या? यहाँ पे आएगा, हाँ। अरे वाह। आप देखना, ये वीडियो बनाता हूँ। ये जो पुलिस है ना, मेरे साथ गद्दारी किया, तो उसको रिकॉर्ड किया मैंने। हाँ, ऐसा नहीं करना चाहिए ना। तो ये अंकल, ये मराठी अंकल है, महाराष्ट्र से है ना अंकल? महाराष्ट्र। महाराष्ट्र से। जलगांव। महाराष्ट्र से। जलगांव। इधर देखो। Guys, tabuk hwnkhe sokphai tei wngkha ta, Mongia kami sokphai ha, hwnkhe Telamara sokphai ha, hi oro manwi rok thung pore ready khe tong phai ha ta. Uncle है। हाँ, हाँ। अंकल, आप भी यहीं पे उतर रहे हैं ना, तेलियामुरा में? अच्छा, हम भी यहीं पे उतरेगा। So finally, so kwdwkma travel khai tabuk khe sokphai ha ta hwnkhe, tei srasa hwnkhe okhalai sinai Telamura o sok hwnkhe. अंकल, ये आपका सामान है ना? हाँ। ये बंद कर दो, गिर जाएगा। ये पेटी। कहाँ पे जाएगा? कहाँ पे जाएगा? कैंप? हाँ, कैंप पे। BSF। पहली बार आ रहा हो क्या अंकल? अभी इधर पोस्टिंग हुआ ना। किसका? अपने दामाद का। अच्छा। वो तो छोड़ने को जा रहा है। और इसी गाड़ी में पहले जाएंगे। भी आया? हाँ? पहले भी आया? पहले भी आया क्या? हाँ। आप जहाँ पे जा रहे हैं ना, हाँ। वो हम वहाँ का लोकल ही है। ऐसा है क्या? हाँ, वहाँ हमारा एरिया ही है। उसको बोलता है खैसा मंगल। हाँ। जगह का नाम। खैसा? खैसा मंगल। खैसा मंगल। हाँ। वहाँ पे एक कॉलेज भी है ना, हाँ। थोड़ा नज़दीक में। हाँ। उधर से आता होता रहता है। आपको कैंप तरफ से? हाँ? कैंप के पास है? हाँ, कैंप की तरफ से। So guys, finally tak hwnkhe sokphai tei wngkha ta, tei kisa khe sokphai sinai ha. Tabok khaisa omo tabok Mongia kami o sokphai ha ta. Hwnkhe tei kisa hwnkhe Telamara sokphai ha, hwnkhe baba bo Telamara o anna ni phaima si, mane hor kuthungma si phuaisa hwnkhe ba baba aro Telamara tiri sago totoi ni nok tong ta, hwnkhe totoi ni baba thui tong ha ta. Hwnkhe tabok aila hwnkhe baba phaigwi ani omo nagwi Telamara tei khe gari kagwi twi thanglai sinai ta. Hwnkhe tini ani journey toba norok nukha na. Hwnkhe Telamara o phai, Telamara o sogwi, aro kisa norok bai kok sagwi video end khai sinai ta. Ani male nogo rok sok hwnkhe belai video log paini ha. Ani bagwi. Mani kamo omo uncle hwnkhe boni bwchamarwi o Khaisa Mongol ni BSF camp o BSF khai bo ta uncle ni boni bwchamarwi hwnkhe. Boni bwsa hwnkhe bisingo tongo, boni bwsa bai busukno bo, boni chamrwi sani oro twi rwna phaiman ta uncle hwnkhe. Hwnkhe bo Khaisa Mongol o thangnai BSF camp o. Hwnkhe ang bo BSF camp tei kheno twi dolaima thang sinai ta. Station o. Hwnkhe tabuk baba no phone khaimani. Baba no phone khaimani, baba phai tong kho ta. Twlwk twlwk khe hwnkhe ang oro nasingma tong sinai ta baba no. Saichung twlangmaya bwle manwi kwbangma ba. Omo hwnkhe ani manwi rok wngkha ta. Bag kotor kaisa, bwsa kaisa, omo kaisa balting.